Main game sinyal ngelag, susah sinyal saat live streaming, atau internet nggak tenang gara-gara sinyal sering hilang? Main game ngelag temen saya. Aduh, sinyalnya mendikit. CDN solusinya. CDN satu-satunya SP yang memiliki server GGC dan VNA di Indramayu dan Cirebon dan didukung oleh tenaga ahli di bidangnya. CDN, Wifi rakyat, kualitas pejabat. CDN, Wifi Nenani. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Agus bin Budi Setiawan, pada hari ini Kamis tanggal 23 Januari 2025 saya nikahkan Anda dengan Nani binti Bapak Budiman dengan mas kawin uang senilai 5 juta rupiah dan cincin seberat 3 gram serta seperangkat alat sholat dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Nani binti Bapak Budiman dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Gimana saksi? Sah? Sah. Alhamdulillah. Orang nang goblok. Rumah di mantul, dikawin baik. Ya wis kare nonton bae ang daripada gak dipegat. Sapa wong lanang sing gelem sumur urip ora bisa duwe anak. Iya nok, orang anak siat mau nok. Tapi yang untung, besar nok dini. Dan diri aku tenang, buang bocakan. Ya iya dong, tapi inget ang bijangku wis resmi dari lakinya dini. Aja pernah duwe niat ang bijang luruh dan sejen ya. Ya ora sayang, kan nok dini ora kayak bocakan. Ang bijang selingkuh kan nok dini soten, karena bocakannya kan ora bisa duwe anak. Tapi nok dini kan bisa. Ya jelas dong, makanya nok diniku emong setelah kawin gue kabe-kabeanku. Bari gagian mai anak nih ang bijang. Bari diniku bisa buktiin nih ang bijang. Lamun diniku orang mandul kayak Nani. Iya nok, ang bijang percaya. Tapi diniku ang masih beli ngerti nih wong tuane ang bijang. Semua wis marin karo ang bijang gak masih peduli baning Nani. Harusnya peduli ning dini sing sekinda di mantune. Sabar nok, kok gak? Nok dini bagus ngupai putu. Pasti wong tuan ang bijang lulu. Pasti tadi ini emang nok dini. Karena mimi kaji kan bapak kaji lah. Asini supaya ngundang putu kan nok. Iya ya ang, ngapain dini cemburu nih wong wados sing lebih bisa meteng. Ya usia nang Gus, mimi kajine kalau bapak kajine pamit dingin, ya balik. Iya, pasuwun ya Bapak Kaji, Mimi Kaji, wis nyempetaken ngadirin Nani kawinan. Mimi Kaji karo Bapak Kaji bagian kan wis pernah ngomong, senajan anak Nani wis dudu mantune, Mimi Kaji karo Bapak Kaji gak wis tak anggap anak dewek. Iya bener pisan nok, bahagia senok, ya bahagia mimi kaji kalau bapak kaji. Nani beruntung pisan ya, gue bekas mertua sing baik kayak Kaji Wajlam karo Mimi Kaji Uni. Ya Cia. Ya alhamdulillah Pak. Iya, Rangga beruntung teh, dua bekas mantu sing baik kayak nok Nani. Tapi sayang, anak reang bijeng ora pernah bersyukur. Semono duwe rabi baik lan sayange, tapi malah dilara. Ya sing wis lah Bapak Kaji. Mungkin jodohnya Nani karo anak Bapak Kajiku cukup sampai ning kene. Mudah-mudahan Aa Bijeng gak bahagia karo pilihannya lan supaya gak dipai momongan sesuai karo kepengenannya Aa Bijeng. Iya nok, amin. Nok Nani gak mudah-mudahan bahagia karena Agus bisa bangun rumah tangga sing samawa lan nok Nani sing sabar bokat suwe dipai momongane. Amin. Matur suwun ya Mimi Kaji, Bapak Kaji. Sampai akan salam mereyang kanggo Mas Bijeng. Mudah-mudahan reang karo Mas Bijeng bisa bebaturan lan bisa meduluran. Amin. Ya usia Nagus, Nok Nani, teh kita nih kalau sama pamit balik.
sampai tuh menci. Iya teh bagian soalnya orang tidak ini dua wong tandur kalau wong dua mes jadi kudu diawasi. Khawatir lu, engkone karpet dewek lan kudu diawasi lu. Iya bener Ci. Ya wis ya, apa kajine balik dingin, Agus? Teh. Enak. Suun ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya noh, papa ini baru dikit ya. Cokot utut, caranya lu ututnya kurang Ci. Oh, iya wis ya, Pak. Ya wis ya, bapak ini mangkat. Iya, Pak. Oke ya, Gus. Nan, sekian kan rangus dari lakinya Sira. Masa belum ke Agus baik? Iya emas ta, aa ta, aang ta. Ya apa baik lah, sementing romantis. Ya wis, Mas baiklah. Ya wis sok nacak. Mas Agus. Iya nengan. Mas Agus gak sakuin aja melukin Nani baik. Kan sakuin Nani sudah dirawin Mas Agus. Masa meluk arane baik? Ya kurang romantis ah. Terus meluknya apa? Ya mama ta, umi ta, sayang ta. Ya sing penting aja dibeluk arane baik konon enggak. Nah, ya wis enok baik ya. Boleh. Nok, sekian kan kita bang loro wis tadi siji. Aja pernah ngungkit-ngungkit kesalahannya Mas Agus yang pengen maning ya. Mas Agus kan wis janji orang bakal ngulangi kesalahannya Mas Agus maning. Iya Mas Agus, Nani wis maapaken Mas Agus. Sing awit bengen kok. Dan Nani wis ngelupaken hal pun karena Nani pengen buka lembaran baru karo Mas Agus. Kesuwun nok. Bareng-bareng Mas. Oh iya, Mas Agus kan sekini suruh kekurangannya Nani. Nani ku susah kanggo dua keturunan Mas. Emang Mas Agus ora papa, pokoknya ora dua anak karo Nani. Susah dua anak kan, dudu berarti orang bisa dua anak nok. Terus masalah anak kan anugerah sing Gusti Allah nok. Artine lamun rumah tangga kita wong loro durung duwe anak, berarti kita kon sabar lan kon ikhtiar bari bisa duwe anak. Mas Agus saya yakin sabar pengen duwe anak sing Nani. Iya nok, Mas Agus bakal sabar. Janji ya orang bakal ninggalaken Nani walaupun Nani bener-bener orang bisa duwe anak. Orang bakal nyelingkuhin Nani kan lamun Nani orang bisa duwe anak. Iya nok, Mas Agus janji. Mas Agus dudu bekas laki nenok Nani. Beli bersyukur duwe rabi bakti lan baik tapi malah diselingkuhi. Mas Agus janji apapun keadaannya Mas Agus ora bakal ninggalaken nok Nani. Seberat apapun cobaan rumah tangga kita wong loro, ayo kita wong loro hadepin nok. Kesuwun ya Mas. Pak, Mi. Oli apa? Ngadiri kawinan bakas mantu lu. Oli alam tah, oli pujian tah. Emang Nani bekas mantu. Tapi apa salah? Lamun bapak kaji karo mimi kaji ngadiri kawinane. Ora salah, Mi. Tapi sing kudu diinget ya. Nani kia wis dudu mantune mimi kaji karo bapak kaji maning. Karena sekin sing dadi mantune mimi kaji karo bapak kajiku. Nok dini rabine Riyang. Mimi kan wis ngomong bahwa Mimi ku orang seneng nih bocah kuwen. Ora papa, misalnya kin mimi kaji karo bapak kaji ora seneng nih rabine Riyang. Tapi tak jamin. Jelat maning mimi kaji karo bapak kaji pasti seneng nih rabine Riyang. Pasti bangga nih rabine Riyang. Karena rabine Riyang bisa ngupai putu nih mimi kaji karo bapak kaji. Ora kaya raikan, ora bisa main putu. Kanggo mimi kaji lan bapak kaji. Mimi kaji pengen duwe putu pira? Siji, loro, atau telu? Aja watir pasti tak pai. Wis,
Aja dianjing nani ngati. Sikapin Mimi Kaji karo Bapak Kaji. Iya ang, kan dini kawin karo ang bijang tuh karo wong tuane ang bijang. Ang bijang aja watir, dini pasti kawin Mimi Kaji dan Bapak Kaji seneng ning dini. Bagus, bagus. Aduh, kenapa ya? Utangin Nani, mual-mual baik temen. Kenapa, Nok? Bu Mas, utangin Nani Lara, mual-mual baik. Lah, Nok. Jangan-jangan Nok Nani meteng. Hah? Kayaknya beli mungkin gak Mas? Paling gak masuk angin Nani li. Lah kasing beli mungkin, Nok. Lamun Gusti Allah us berkehendak. Iya sih Mas. Ya wis ayo, periksa bae yuk. Tapi Mas, Wis ayo, ora usah tapi-tapian maning. Ayo. ayo. Bisa tahun Riang kawin karo dini. Tapi kenapa ya masih belum dipakai anak baik? Padahal dini gua orang kabe. Apa dini ya? Pada baik aja mandul maning. Lamun iya mengkunun kah? Ya terpaksa terpegat maning. Soalnya kari ngomong tak kayak ya kita ang bijeng subur je. Tapi sampai sekian masih belum terbukti baik. Iki ang teh ya. Iya, suwun. Arep menti maning. Arep beres-beres dapur ang. Soalnya kan mau isukan masake akeh. Kan Mimi Kaji dua resaya ning sawah ang. Kemana beres-beres ya? Rok dipit ning kene, rampin kandak karo sira. Iya ang. Emang arep ngomong apa ang? Erang rumah tangga karo sira kan setahun. Orang nggak kabi ora. Saat pertama sampai sekian. Tapi kenapa? Sira masih di rumah tang baik. Ya bu ang, yang dini durung meteng si tolikon priwen. Sira orang mandul kan? Ang, aja sembarangan bakal ngomong ya. Dini ku orang mandul, dini ku subur. Terus buktinya apa? Masa iya dini kudu jujur. Lam dini banget pernah meteng terus tak kuburakan. Jawab aja menang baik. Ang, kita rumah tangga kan dah setahun, tapi ang bijang ribut-ribut anak. Sabar setitik ang, payen dini waktu maning. Terus ang bijang pusing nurut nih dini. Bakal dini mai ramuan atau penyuburku, ang bijang ku diinum. Aja malah dibuang. Ya wis oke. Pokok bengi ku gawe maning. Pasti selalu tak minum ning riang. Mulai sekinta Kakaji, Mimi arep melu sawah terus. Bikiyak nang umay lo. Lamun kudu ngomong tami kang kajaga pada bae. Tapi ya beren maning yung anak kita wong loro ya anggal dinane nyanding. Ngomong-ngomong rumah tanggane bijang li wis setahun nih. Tapi lu jambu sampai seprene durung ada tanda-tanda meteng bae. Iya Kakaji, padahal wis ganti rabi sesuai kepengenane. Tapi masih durung dibayar anak baik. Jangan-jangan Jangan-jangan apa Kakaji? Jangan-jangan biji yang ngising mandul niruni uane lah. Ini gak sebenarnya dipikir mono Kakaji. Tapi mi arep ngomong karo Kakaji ku ya abot. Priyen baik ga biji yang anak kita wong loro Kakaji. Ya, mudah-mudahan bae mi sing dikhawatirkan kita wong loro ora terjadi. Mudah-mudahan cepat atau lambat biji yang karo dini dipai keturunan ya mi. Bari bisa jawab keraguan kita wong loro mi. Amin Kakaji, amin. Saya kami balik paderga angku gawang tandrutan tarmin sing ngurusi. Iya Kakaji, Mimi harus beres dapur. Ya saya balik ke. Ayo. Awas meleset. Ya Allah Mas, Nani masih beli nyangka, masih kayak ngimpi. Ternyata
Nani ku ora mandul. Nani bisa duwe anak, Mas. Alhamdulillah nok. Gusti Allah jawab kabeh doa kita mau loro. Jujur nok, Mas Agus bahagia pisan. Akhirnya nok Nani bisa meteng. Apa maning Nani, Mas? Ora bisa berkata-kata, tapi nyata, Mas. Ya wis mana ning bapak yunok, may weruh bahwa bapak telat maning arep duwe putu. Bapak pasti senang pisan. Pasti orang nyangka Nani bisa duwe anak. Ya wis ayo aja kesuwen. Kita bagi berita bahagia kian karo bapak. Bapak gak pasti bahagia. Iya, Mas. Pasuwun ya, wis selalu sayang ning Nani. Lan percaya ning Nani. Bareng-bareng nok. Mas Agus kan laki nok Nani. Lamun Mas Agus sebagai laki ora percaya ning nok Nani. Apa maning wong sejen? Iya kan? Iya sih, Mas. Tapi Nani ku beruntung pisan duwe laki kayak Mas Agus sing sayang pisan ning Nani. Pada bae nok, Mas Agus gak beruntung. Duwe rabi sing nurut lan bakti kayak nok Nani. Ya wis ayo mana ning bapak? Ayo, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kaji. Pada singgi. Ikut sing sawah kulon lu. Ya jadak tak mubung parak tadi ku mampir men sira hitung-hitung silaturahmi. Ya wis ayo mancing kah. Ora kan jawab bae nak adem. Iya. Ada. Iya teh, gue kabar nok Nani. Alhamdulillah Mi, baik-baik baik. Asik, lakinya eman tandok Nani ya. Alhamdulillah Mi, eman lan baik pisan. Oh ya, Priet, bijeng kalau rabine pasti bisa nuteng ya. Ya mbute durung. Ya wis sing sabar, Ci. Pasti kok ada putu. Bijeng kan subur. Setelah ganti rabita, ya yang yakin pasti gelis tuh anaknya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak bapak kaji mimi kaji. Iya nok, sering sawah lu mampir menek. Nani duwe kabar bahagia kanggo bapak. Iya Tanok, kabar bahagia apa? Mas Agus wes sih ngomong. Iya nok. Anu pak, nok Nani meteng. Nok Nani macang. Iya pak, ki reang karo nok Nani dau balik sing puskesmas. Jare bidane meteng musoli loro pak. Ternyata kecurigaan kita orang bener nih. Iya kaji. Ya Allah, bapak seneng pisan Dok. Ternyata sila orang mandul, buktinya bisa duwe anak. Iya, Pak. Nani gak masih orang nyangka. Tapi ini nyata, Nani bisa meteng, Pak. Selamat ya nok. Iya nok, akhirnya sira bisa tuh anak. Iya, kesuhunya Mimi kaji, Bapak kaji. Sekian mata hati Bapak kadis kebuka. Ternyata selama kian sing mandulku dudu sira. Tapi anaknya Bapak kaji, kalau Mimi kaji bijang. Bijak salah gede. Buang rabi sing sabar lan nurut dikira mandul beli berubah pada dewek sing mandul. Ya wis teh, orangnya pamit ya. Oh, ya usia Ci, sunya mampir. Iya iya. Ayo nok, Nagus. Ya Iya, me. Mi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wong ni sawa ya, suwe bet teman balik ya. Urun yang kuat, arep metunjuk motor. Malah kunci gudang iki, digawa. Alhamdulillah, pegawainya perangkat kabeh. Ayo ke jalan-jalan. Jalan mendi. Ya mendita mendi, Ang. Kunci gudang motor lu, digawa Bapak Haji, baru beli. Iku lu, ini gajikan Bapak Haji, dotak lu. Pak, singin tiba Pak. Ya set mau pengantin ini Pak. Buru motor kugal dina ku metu. Kenang apa gudangnya dikunci? Apa nih mau lu mampir dikit nang RT. Bapak. Anak apa sih Pak? Masih mampir mono belu. Ingat Pak, wong kuwon ku pa ya. Wis dudu biasane Bapak maning. Tadi aja lok mampir mono Pak. Mirang-mirangi. Justru dengan Bapak mampir mono,
Bapak tadi bro, kenyataan yang sebenarnya. Kenyataan sing sebenarnya. Apa maksudnya Bapak lu? Sira bro beli. Sekian nani lagi meteng. Apa? Lagi mateng. Iya, bocah wadon si di pekat sira. Sing sira sangka bocah wadon kun mandul, ternyata sekian lagi meteng. Kok dikit Pak? Nani bisa meteng? Berarti... Beli mungkin. Nani ku mandul, dia bisa dua anak. Tapi kenyataannya Nani bisa meteng. Sirak belum nerima nih kenyataan kian. Dini emong, karo wong langsung bisa dua anak. Nok, arep menti nok. Ang Bijeng bisa dua anak nok. Nok Dini udah percaya nih Ang Bijeng. Nok Dini aja percaya nih omongan Mimi kajar Bapak Kaji. Nok Nani ku mungkin dua anak. Ang Bijeng masih durung sadar bae. Ang Bijeng masih durung nerima kenyataan bae. Nani ku bisa meteng Ang. Pokoknya tak, Dini ku jaluk pegat Ang. Ada jaluk pegat nok. Bagian Ang Bijeng mandul ga, Ang Bijeng ku sayang nok. Tudung aja ninggilakan Ang Bijeng nok. Emang Ang, emang. Akhirnya karma dibalas tuntas. Sira tahun mau megat Nani gara-gara dia bisa meteng. Sekian Sira ditinggalkan yang Dini dengan alasan sing pada. Yaitu gara-gara Sira man. Wong urip buat selewa-lewana. Mengenani eman ning Sira, sayang ning Sira, bahkan bakti ning Sira. Urip selawas-lawas rumah tangga karo Sira. Nani orang pernah curigakan. Lamun ternyata si Madu Sira, kian Sira lagi ngerasani apa sing tahun mau Nani rasa kaget. Masih kedengar. Bangun. Berdiri, Dek. Sini, bangun. Sini. Jalan. Bangun. Ya, sini. Ayo. Yo, sini. Di sana depan ya. Oh, ke sana, yuk, ke sana. Tos. Ayo tos. Sama Papa tos. Terus lagi sama Papa. Ternyata gagalnya rumah tangga dudu akhir segalane ya Mas. Nani dipai yakin ning Gusti Allah sing eman lan sayang ning Nani dan bertanggung jawab bisa ning keluarga. Anak pepatah mengatakan untuk mencapai kebahagiaan dan kesuksesan harus jatuh berkali-kali. Mendidek. Iya bener Mas. Badan. Nggak mau sama Papa, nggak mau. Sama Mama aja. Sama Mama aja. Tos. Cantik. Dadah. Tos sama Papa tos. Tos. Hore. Kapan karo sejene. Halo guys, assalamualaikum sedulur beselut official KB sing pengen kawinan landang dan pengen kaya nok Nani ki hubungi bae ning Pinky Alpin. Nomornya nih kayak ya, cantik kan guys? Apa maning dirimu badannya kayak saya? Wis aja khawatir, bajune ake guys sing muat ya.